Itu guys suaranya guys. Oke, hari ini kita akan melihat suara-suara aneh yang kemarin. Jadi kita akan mengecek sebetulnya apa, suara apa sebetulnya ini. Saya pun juga penasaran. Kata teman-teman sih itu orang sini bilang itu monyet tapi tangannya panjang. Kita lihat ya, kita cek sama-sama. Itu ada rumah-rumah gubuk ya, punya Pak Joko, punya Kusnadi ya, punya keluarganya Kusnadi. Semakin terdengar keras. Di sini, suaranya di sini. Wih, makin keras suaranya guys. Oke, kita mendekat ya. Itu dari sana tuh. Bentar kita mendekat lagi ya. Mana kok diem? Dari sini. Oke, kita berdekat ya. Tadi goyang-goyang lah. Kok nggak goyang-goyang? Tadi di sekitar sini tadi. Apa turun?